Malɛ ji̱ Kuɔth, lar yɛ malɛ kɛ jɛn gua̱a̱ cä ben kɛ jɛ mɛ rɛy ŋi̱i̱cä dan kɛ Sabbath School. Lar yɛ tɛth lɔaac kɛ jɛn time mɛ kɛ ŋa̱th ji̱ wä Kuoth yop yɛ. Cɛ tekɛ gua̱a̱th juɔkni da̱rɛ bi ka̱n ben, but I believe wä kɔn diaal mal kɔn. Kɛn cuɛt cuɛn ti la na cuɛt, but Kuoth luäŋ ɣöö bɛ kɔn free kä bɛ kɔn lat, bɛ kɔn lat. Kɛn kɔn wä nhiam ba kɔn moc kɛ pal mi tɔt. Kuäärä jɛ wä kɛn Yecu Kritho wä tɛth lɔaac mi ti̱i̱t Gua̱di̱n kɛ ɣöö ci nɛy ben gua̱a̱mɛ. Kä bi nɛy ruaacni ku bi nɛy kɛ bi liŋ. Jɛn ji̱n Kuoth caŋ nɛy, jɛn ji̱n Kuoth muɔ̱ny nɛy riet ti̱ni kɛ ɣöö bi nɛy dup ku bi nɛy kɛ lot. Wä jɛn map in kulɛ jal kɛ nɛy. A thil ŋot Gua̱di̱n, thilɛ mi danɛ yɛ ŋa̱c rɛy jal wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Te confusion ti ŋuan thi̱n. Kä te interpretation ti ŋuan ti kɛ thi̱n. But thiec ji̱ Gua̱di̱n kɛ ɣöö yiëëdu. Jɛn i̱ ci ba̱ny nɛy, ci lar bä jiɛɛn, but ci ni ba̱ny piny kärɔɔdun. Bä yiëëdä bä ba̱ny yɛ. Yiëëdu Gua̱di̱n i̱ nyɛ ruac kɛnɛ yɔ. Ɛ jɛ la ruɔ̱ɔ̱cni diaal tin la nɛy kɛ di, ɛ jɛ la ka lät lɔcdä mɔ. Kä jɛ la nɛy jakä ja̱ bi nɛy kɛ liŋ. Gua̱di̱n thiec ji̱ kɛ ruaacni ti bo̱o̱th thi̱n ti ɣöö mi nhiam bi ŋä pälikä. Ɣöö thilɛ ŋä gɔɔy nhiamdä kɛ ɣöö bi dee ruaacni ku lat. But kɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu Gua̱di̱n ci ŋä pälikä. Ɣöö bi ruaacni ku bä kɛ lat. Tɛn kɛɛl kɛ ti bä raar thok do̱ bikɛ a nyin kɔ. Mi te kɛɛl kɛ ji̱th ti bikɛ liŋ tɔk Gua̱di̱n bikɛ ni ka̱n ala ruaacni tɛkä. Kɛ ɣöö ruacdu ɛ tëk. Tin bä raar i̱du moc kɛ ni kɛ tëk. Bi tekɛ ni kɛɛl bi rɛy lesson ni danɛ mɛ. Thukdɛ amäni thukdɛ. Yiëëdu a bi kɛnɛ kɛ yiëë ti diaal kɛ ciötdu Gat kɛ Yiëë Ŋuaarä rɔ. Amen. Ok, ji̱ Kuɔth lar yɛ mal mi di̱i̱t ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn time mɛ. Kɛ ɣöö cɛ ben kä yɛ banɛ ruaacni kɔn banɛ kɛ bä lat ci kɔn ŋa̱c ɣöö ci kɔn cɔp kä quarter in jɔakdiɛn. Te kɔn kä quarter, I mean, ci quarter in jɔakdiɛn, but te kɔn kä lesson in jɔakdiɛn. Ɛn kula lesson in wäl jɔakdiɛn. Ŋäc kɔn a quarter kɔn la kɛn a tɛm ni lesson wäl jɔkdiɛn. Ba quarter diɛn ba tuɔk. Quarter mɛ canɛ ti ŋuan canɛ kɛ ŋi̱i̱c tin lɔŋ kɛ ciaŋ kan Israel. Wuth wuth kɛ kɛ mɛn jal jɛl kɛ kɛ dɔɔr mɛn ta̱a̱ tɛ Kuoth kɛɛl. Cɛ wen kɔn cɛ kɛ lɛp ɛn ɣöö Kuoth a nhɔk kɔn pɛlɛ kɔn kä kɛ tëk kɛɛl kɛ kɔn. Ci kɔn lat dee ci lɛt kɛ Moses ci kɔn nɛn. Mani nɛy tëë kɛɛl kɛ jɛ kɛ ji̱ Israel mani däman Aaron kɛ Joshua tekɛ jɛ kɛɛl. Ci kɔn ŋa̱c ɣöö ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n sometime la Kuoth palkɛ bikɛ lɛ luny nyɔk kä kɛ kɔc lɔc Kuoth la ka pɛlɛkä. So walɛ thaban ruac kɔn kä tabernacle. Tabernacle cɛ rɛ kɛ yik duŋ Kuɔth ɛn cɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ te rɛy nath. Ca tha̱a̱ŋdɛ duŋ Thursday ca tha̱a̱ŋ ni Jesus tabernacled with humanity. Ci rɛ Jesus rɛ yikädɛ ti rɛy nath. Mi ku kɔn guic ɛn title ɛmɔ. Cɛ rɛ mi Jesus mi jɛn cɛ lat ɣöö cɛ wä bä tekɛ jɛ kɛɛl. Ci ni wä ba̱ny piny baŋ. Cɛ wä bä tekɛ jɛ kɛɛl mɛn cɛn kɛn. Mi loc kɔn kä ɣöö ji̱ gan Israel. Ta̱yɛ tɛk kɛn mi ɣöth kɛ kɛ. Jɛl kɛ rɛy duaar, but kɛn Kuoth kɛ jakä ja̱ buk kärɔɔdiɛn. Kuoth tëë rɛydiɛn, tëë dääriɛn, lo jɛl kɛ kɛɛl. Cɛ Kuoth ɛ tabernacle, Kuoth ɛ yik. A lo tëë kɛ kɛɛl, jɛl kɛ kɛɛl, jɛl kɛ kɛɛl kɛ wäär, jɛl kɛ kɛɛl kɛ thiaŋ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk, moc kɛ mi̱eth. Kä ruacɛ kɛ Moses. Kɛ ɣöö jɛn ɛ käm kɛ raar kɛ Egypt wä bɛ kɛ nööŋ kɛ wilderness. So Kuoth kɛnɛ gaat Israel kɛnɛ kɛ ba̱ny piny cieŋ rɛydiɛn. Mi cikɛ ben kɛm rɛy duaar, cikɛ jiök ɣöö latdɛ kɛmɛ. Kɛmɛ mi te outside the camp, mi te jɔk kɛmɛ. Mi la Moses ɣöö ruac thi̱n kɛnɛ Kuoth kiɛ bä pal thi̱n ci kɔn lat last week. But ɛn tabernacle kiɛ ɛn yik duŋ Kuɔth. Ca lat wä ni ca wa ca lat. Däär kɛm ca lat däär nath kua cikɛ kɛm thi̱n ɣöö cä ri kɛ mac cikɛ yieth cikɛ rɔ yiath piny kɛ jɛ. Ɛn yi̱k duŋ Kuɔth tëë däär gan Israel. Mi ku kɔn ca̱a̱t kɛ Jesus, ben Jesus ni. Jesus ca wä cɛ ben, cɛ ben kɛ ri̱ŋ. Cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A lo̱ Jesus puɔ̱nydɛ ɛ tabernacle kiɛ yi̱k kä kɔn. A lo̱ ben ci ben kɛ jɛ ɣöö cɛ ri̱ŋ ran cɛ ka̱n. Kä ci cieŋ rɛy riɛŋ ran kä cɛ ben ci cieŋ kɔn kɛɛl. Nyuuth ɣöö Jesus cɛ cuɔ̱ŋ rɛydan. Cɛ cieŋ rɛydan kɛ ri̱ŋ. Cɛ ciaaŋdan cɛ ŋa̱c kä cɛ ben nyuuŋ rɛydan. Cɛ mi̱th kɛ kɔn kɛɛl, cɛ jal kɔn kɛɛl. Ala ɣöö ciɛ cäät, but a thuɔ̱k cɛ rialikä cɛ la̱t. Ala ɣöö nyuuth jɛ ɣöö Kuoth, Kuothdun go̱o̱r ɣöö bɛ da̱ŋ rɛydun. Cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ na̱n kɛ yɛ. Kä Kuoth ɛ cak nhial kɛnɛ piny. Mi nyuth jɛ gaat Israel ɣöö jälɛ jɛ kɛɛl. Jälɛ kɛ kɛɛl kä tëë dääriɛn. Nyuth ni jɛ kɛ ɣöö Kuoth ɛ cak yɛ cɛ bi na̱n kɛ yɛ. Bɛ te gɛgɛdun kɛ ɣöö nhɔk yɛ kä cɛ go̱o̱r ɣöö bia cec. Cɛ rɛ kɛ jɛn ɣöö Jesus mëë cɛ ben ni. Mëë cɛ ben piny. Cɛ dup cɛ kɛ bɛ rialikä kä cɛ nyuɔth kɔn ɣöö ŋän bä cieŋ rɛydun, cɛ mɛ cieŋ rɛydun ɛn tämɛ. Mi̱th yɛ kɛɛl, jalä kɛ yɛ kɛɛl. Ɛ ŋän Kuothdun ci ni go̱rä bä yɛ ba̱ny piny kärɔɔdun. Bä jal kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣöö gua̱n jiäkni tëëdi tëë thiäkä. Go̱rä macɛ kɔn, go̱rä ku kɔn harm. But ci Kuoth nhɔk kɛ ɣöö Kuoth bum ni jɛn kɛ gua̱n jiäkni, but gua̱n jiäkni ci bum ni kɔn kɛ bi kɔn bum gua̱n jiäkni mi ti kɔn Kuoth kɛɛl. But mi thilɛ Kuoth kɛ kɔn kɛɛl, gua̱n jiäkni bi kɔn tiam, bi kɔn puɔt. Ɛ jɛn Jesus mi dap kɛ jɛ ca cɔl i̱di, ca cɔl Emmanuel. Emmanuel lot ni ɣöö di̱t, lot ni ɣöö Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn. Jɛn ciötdɛ ca ka̱m lot ɣöö Jesus cɛ ben kɛ puɔ̱nydɛ, cɛ ben cieŋ rɛydan. Ci Kuoth cɛ ben cieŋ rɛydan. Cɛ ben cieŋ rɛydan kɛ puɔ̱nydɛ. Kä mëë ci jiɛɛn ci ŋut tëëdi, ci kɔn ba̱ny yiëëdɛ. Ala yiëëdɛ cɛ ba̱ny kɔn ɣöö bɛ cieŋ kɔn kɛɛl. So Kuoth nhɔk kɔn, nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛ mɛn cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Cɛ wä mi ci nɛy da̱ŋ rɛw mi cikɛ rɔ mat kiɛ nɛy diɔ̱k a jɛn bä te rɛydun. Bä te rɛydun. Lot ɣöö Kuoth tëë rɛydan ni ciɛŋ, tëë rɛydan kɛ lɛŋu kɛ yiëëdɛ. Yiëëdɛ tëë rɛydan. Mëë cɛ mi ci kɔn kuën kä Revelation. Revelation chapter ɛn 21. Biɛ ka̱n kä bäth in kɛɛliɛn wä kä bäth in diɔ̱kdiɛn. Chapter mi ruacɛ kɛ New Jerusalem. Cɛ New Jerusalem cɛ ca̱a̱t, cɛ lat, cɛ wä bɛ tɛnɛ, bɛ tɛnɛ, bɛ tɛnɛ, bɛ tɛnɛ. But ca wä New Jerusalem puɔ̱nydɛ, ca wä thilɛ yi̱k kä ti thi̱n. Köödi, kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛ la yi̱k ɔ, Kuoth ɛ jɛ la luel Kuoth ɔ, a jɛ la tabernacle duŋdan. Kuoth mëë cɛ ruac kɛ Moses ni ɣöö nɛnɛ bɛ tabernacle bɛ rialikä, kiɛ bɛ yi̱k bɛ rialikä, kiɛ gua̱a̱th palä bɛ rialikä, ku la most holy place. Cɛ ka̱m ta̱a̱dɛ ɣöö ba la̱t i̱ ti̱ti̱. Ca wä cuɔ̱ŋ diaal pär kɛn. Gëëkɛ diaal pär kɛn. Cɛ rɛ kɛ mi la cɔal i̱ square kä kɔn kɛ thok li̱li̱ni. Ala ɣöö gëëdɛ kui̱c mi kɛ gëëdɛ kui̱c mi, gëëk ni kɛ da̱ŋ ŋuan pär kɛn. Thilɛ gëëk leny gëëk ɔ. Ca wä mɛni New Jerusalem bä. Lätdɛ ca lätdɛ. Ca lat ala ɣöö gëëk kɛ diaal pär kɛn. Gëëk New Jerusalem pärɛ. Kä ca wä nɛnɛ ɛ New Jerusalem puɔ̱nydɛ kɛɛliw ɛ tabernacle ɛn wec kɛɛliw ɛ yi̱k. Te na rɛ yi̱kä. Cua do̱ thil yi̱k mi go̱o̱r kɔnɛ. Kä Kuoth puɔ̱nydɛ bä a jɛn la yi̱k ko̱ tëë kɔn kɛɛl. Kuoth nhɔk kɔn. Nhɔk kɔn kɛ nhök mi di̱i̱t. Ko nhɔk dee yɛ nyuɔ̱th di̱i̱t. Thil nhök mi nee leny ni ɣöö dee yɛ nyuɔ̱th ko bi li̱w kɛ kui̱ ran. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n dak ram mi li̱w kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Cäŋ ni nyaadu kiɛ gatdu kiɛ muɔɔr kiɛ guur. Kɛn tɔ̱ ni kɛ kɛn relation ni tin thiak ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ dee ran li̱w kiɛ cɔwdu. Thil ram ci mi li̱w kɛ kui̱ ram ni diɛn. But Jesus gua̱ndan kä Kuothdan. Kɛ ɣöö bɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö ma bac cä latdɛ. Thilɛ ram mi biɛ mi la̱t kä thilɛ ram mi ciɛ mi la̱t. Bä la̱t ni mi ka̱n mi la̱t kɛ ɣöö ɛ Kuoth mi gɛy na. Cɛ li̱w kɛ kui̱dɛ. So te thiec ku kɔr ɣɔr ran thiec. Jesus ci kɔn promise. Ci kɔn promise kɛ ti gɔw lɔŋ ti bi tuɔɔk. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ cuɛt cuɛtni kä tëëkɛ rik ti ŋuan. Ti dɔ̱ŋ dac kɛ kɔn. But Kuoth cɛ lar i̱di? Cɛ ŋän tämɛ ruacä latdä ruac Kuɔth. But mi ka̱n tekɛ ruɔt. A ka̱n tekɛ ruɔt amäni pekdɛ. Rot do̱r tin diaal ti latkɛ ti gɔw ti Kuoth kɛ promise cin kɛ bi jek. Ram a bikɛ jek, ram mi tekɛ ruɔt amäni ben Kuɔth kiɛ amäni lia̱a̱dɛ. Mi yup ni jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bia ŋäth tämɛ kä run bia päl. Kɛn promise diaal i̱ Kuoth kɛ rialikä cikɛ bi jek thil bi jek thil. Kɛ ɣöö ci ka jɔk, Kuoth cɛ go̱rɛ bi kɔn ka jɔk. Go̱rɛ bi kɔn te rɛydɛ, bi kɔn ja̱ rɛydɛ, bi kɔn tekɛ kɔc lɔaac. Kɛ time ti kɔn thi̱n tämɛ ɛ time mi bec bec. Time mi bec bec ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. But kui̱c Kuoth ɣöö bi time mi ci nɛmɛ bi tuɔɔk ŋäcɛ. Kä dee lar ɣöö kä run tëë ci wä la time la bee la bec ɛlɔ̱ŋ kä Christian. Ci kɔn kɛ nɛn ca na näk kɛ thi̱n la ka näk. Wi̱i̱ dɔ̱ŋ wecɛ ti kɔn thi̱n ŋotdɛ, but wi̱i̱ ti cɛ kɛ Asia, cɛ kɛ India, kiɛ cɛ kɛ Pakistan, kiɛ Iran. Nakä na, nakä gɛ thi̱n nakä kɛ. Christian ni tëkdiɛn la bec ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Al ɣöö la ka go̱o̱rkɛ nakä kɛ. Rɛy ciaŋ mɛn cɛ cäŋ ciɛ ji̱n Christian bɔn tämɛ ɛn ciaŋ cɛ bec. Ci kɔn cu nɛn ni wecdan te kɔn thi̱n tɛ kual cɔl South Sudan. Cuc kɔn, li̱w kɔn kɛ ko̱r, li̱w kɔn kɛ nak raan piny, li̱w kɔn kɛ buɔth. Nyiɛr kɛ kɔn. Family thilɛ mal. Nyin a rɔ̱diɛn, lum na rɔ̱diɛn. Ti ŋuan ti ci tuɔɔk bɔkɛ. Banɛ thiec ɣöö banɛ tekɛ ro̱o̱d di kä tɔ̱tɔ̱ni. Kuothdan cɛ lar ɣöö cua diɛɛr palä nakä. Kä kuatɛ rɛy ŋäthä. Li̱w gat di dɔɔr, li̱w ram mi di̱i̱t. Bi rɔ jek ɣöö ci thil la̱t, ci nyin cieŋ wä ci thil cieŋ. Ti diaal ɣɔ̱nikɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca very aggressive. Thilɛ mi lurɔ. Sometime dɔ̱ŋ biɛ go̱r ɣöö bi tëk bi give up kiɛ bi rɔ thilɛ mi kä tëk. But Kuoth a jɛn cuŋni bum ko̱di. Ji̱ ŋäthä wur gua̱n jiäkni wur kɔriɛn. Wur kɔriɛn kɛ wuɔr mi di̱i̱t kɔn ŋa̱ni kä Job. Job thilɛ mi cɛ lɛl mi tuɔɔk tëë kɔn tämɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk la rɔɔdu a thiec Kuoth. Aŋu tuɔɔk nɛmɛ kä jɛ? Dɔ̱ŋ mi cɛ gɔm ni jɛ kä kui̱c jɛ gua̱n jiäkni go̱o̱r näk ni jɛ bä, but ci Kuoth wä gɔp. Dɔ̱ŋ ciötdu kɔthikä, ci ciötdu töl. But ti diaal tɔ̱ni Kuoth gaŋ kɔn protection ti thi̱n. Ko mi ciötdu kɔthikä walɛ mi ciɛ töl kiɛ ciɛ wop. Dɔ̱ŋ bi lɔcdu jiɛɛk wä Kuoth ŋu ci dɛmɛ tuɔɔkä. But kui̱c mi lot gua̱n jiäkni jɛ. A gua̱n jiäkni dɔ̱ŋ lot ni wä di li̱w bä. Kiɛ teni nyin kɛ accident. Dɔ̱ŋ wi̱cdu car ŋu tuɔɔkä nɔmɔ. But gua̱n jiäkni lot ni wä dɔ̱ŋ dee ji̱ lät kä duɔɔr, but ci Kuoth, ci ko protection du Kuɔth cɛ wä gɔp. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë jiäk. But ji̱ Kuɔth bikɛ tekɛ mal kä bikɛ tekɛ ruɔt. Go̱o̱rä banɛ buɔ̱m ɛ tɛt kä banɛ continuous kä banɛ Kuothdan banɛ ŋa̱th. Go̱o̱rä banɛ ji̱ gɔal Kuɔth banɛ kɛ nhɔk. Family gɔal Kuɔth banɛ nhɔk cɛ kɔn. Banɛ rɔ pälikä. Banɛ rɔ nhɔk. Banɛ rɔ bum, banɛ jal kɛɛl. Cɛ mëë jaak, mëë Jesus mëë ca näk. Cikɛ rɔ bum, cikɛ buɔ̱m, cikɛ jal kɛɛl. Go̱o̱rɛ kɔn banɛ rɔ bum banɛ jal kɛɛl. Jesus cɛ lar ɣöö cä kɔn bä mɛ ba̱ny piny. Ɛ tabernacle kä kɔn, ti rɛy duëëlu, ti rɛy luaak Kuɔth, tëëkɛ ji̱ kɛɛl kɛ yiëëdɛ. Kɛ kɔn wä kä Jerusalem, Jerusalem puɔ̱nydɛ ɛ tabernacle. Ɛ yiëë Kuɔth in Jerusalem. Cɛ wä Kuɔth bɛ te dee ran. Jerusalem thilɛ mi go̱o̱r kɔn ni cäŋ ci kɔn go̱o̱r, ci kɔn pay ci kɔn go̱o̱r. Kɛ wä Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ light, a mac, a lɛ wä dɔpɛ. Kualɛ mi car bɛ wec mi ci bi mey te muth. A lɛ wä buɔy ni jɛn kɛ pak nɛnɛ kɛ buɔy Kuɔth. Canɛ wi̱dan canɛ luɔ̱ŋ kä nyin nhial. Ti kɔn ri kun kɛ lath kɔn. Ti ci Kuoth kɛ lat kɔn kɛ ci kɔn nyin ɣɔaa, ci kɔn kɛ bi tim. Banɛ guic ni nyin ro̱o̱l nhial. Kuoth a nhɔk kɔn. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee lat gɛr ɣöö ci li̱w kɛ kui̱dan kä cɛ ben piny. Cɛ ben cieŋ rɛydan. Ca nyier, ca lat jiɛk. Bat nyuth jɛ kɔn ɣöö ɣän Kuothun bä te rɛydun. Cɛ te kɛɛl kɛ Adam, cɛ te kɛɛl kɛ gaat Israel, cɛ te kɛɛl kɛ gaatkɛ tin believers amäni walɛ. Kuoth tëëkɛ ji̱ kɛɛl, tëëkɛ ŋu kɛɛl. Cɛ ji̱ mɛ pa̱r wec kä cɛ ji̱ mɛ päl kä cɛ mɛ jiɛn. A ji̱ la ja bäny pinyɔ, ŋu bäny pinyɔ wä jɛ. Ruacdan bi pɛk wanɛ banɛ ŋäc ɣöö Kuoth cɛ lar ɣöö bɛ te kɔn kɛɛl, bɛ te duelan, bi te rɛy dhɔran, cɛ mɛ te kɛɛl kɛ gaat Israel. Mi ti ciëndu mi pali, lam ni yaŋ ji̱ Kuothu, yaŋ kɛ kädu. Yɛn gaatku, yɛn cɔwdu, yɛn ji̱ dhɔru. Mi kuäärä puɔth bä kɛ puɔth kɔn kɛ ruany ti̱ti̱ni. Bä guk kɛ pal. A jɛn Kuoth mi cak nhial kɛnɛ piny, Gua̱n Yecu Kritho, lar ji̱ thil lɔaac Gua̱din kɛ time ɛmɛ, Gua̱din, ruanyni ti cä lat ti Gua̱din. Ini ɣöö kɛ cup lɔcdä, kɛ cup lɔc ni ti bikɛ liŋ. Gua̱din ŋa̱thu. Ciɛ mi ba ɣɔn ɛn tämɛ kä ba päl run. Ɛ mi bi nɛy ti thi̱n. Mɛni mɛ ci bɛnä kiɛ mɛni mɛ ci nɛy jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. Kɛ ɣöö ciɛ la rɔm promise diaal ti ci lat. Bikɛ ka̱m ram mi ci rut. Amäni ɛn. Gua̱din ŋäcni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛcɛ dee ti ŋuan ti bɛc. But ciɛ la nɛy ɣöö kɛn nɛy ba̱ny piny kärɔɔda. Ti kɛ nɛy kɛɛl kɛ rɛy yiëëkädu. Yiëëdu mi gɔaa rɔ ciɛ ka̱m nɛy. Bo̱o̱th nɛy. La ti lɔc kɛ ti diaal ti gɔw ti ci ka̱m nɛy. Rɛy tɛkäda. A luäŋdu a bi. Tɛn kɛ nɛy kɛɛl. A puɔth a wä kɛ ci. Ti diaal ciötdu Gat kɛ Yiëë Ŋuar. Amen.